G'uiˬsha bon awˬ lawˉ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ, Zoom awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ geh mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh bon lawˬ k'oˍ g'a pui ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha kanˉ g'a te ve, bon hkawˇ g'a na ve awˬ pon, teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ g'a maˍ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve pa taw, awˬ bon jaˇ tehꞈ le awˬ lawˉ peuˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ nyi gaˬ la ve vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ hkehˉ chaw ve chaw ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ le awˬ lawˉ peuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ha yuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Covid naˬ beuˬ lehˬ, teˇ hpawˇ lo chaw yaˇ a shaꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ suh chehˇ ve naˬ beuˬ hpehꞈ ve htawˇ, teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh daꞈ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ, online Zoom awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ, beuꞈ peu laˇ chehˇ ve leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e tawˇ hpaw leh shiˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daˇ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ, leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw teˇ g'aˇ le le leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma chi teˇ maˬ chi shuˍ daꞈ ve yoˬ. Lehˬ chi teˇ ceuˬ daꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve caˇ tuˬ, yaꞈ nyi hpu cawˬ paˍ k'o hk'e, motorcycle lehˬ hehˆ paˍ te ve maˇ heuˆ gaˇ, lehˬ htaiˇ miˬ te ve ceh kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ, jaˍ paˍ te ve mawˇ tiˉ heuˆ gaˇ ve le. Leuˉ leh hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, kaˇ daꞈ ve k'oˆ ve tawˆ la k'o lehˬ, jaˍ paˍ ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ ve caꞈ hk'eu mawˇ hk'eu yehˇ hk'eu k'oˆ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ maˇ hk'aˆ kaꞈ shaˍ yuˬ ve shaˍ yehˇ ve le. Htawnˍ pa taw le, leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ maˇ hk'aˆ kaꞈ, hk'aˬ maˇ vuiˇ kaꞈ, shaˍ yehˇ ve vuiˬ yehˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, leuˉ leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, leuˉ leh daꞈ ve kanˉ te puiˉ tuˬ, leuˉ leh daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ puiˉ tuˬ le. Yaꞈ nyi henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ, chi ve awˬ hawˉ lo awˬ lawn ehˉ awˇ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ, a sheh g'aw k'ai peuˬ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 17 ka naˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo, chaw oˇ ve lehˬ yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'ai tuˬ te ve aꞈ kehˉ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui mawˬ hpeh k'u leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ce pui ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ. Leuˉ leh daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˇ maˍ laˇ ve le. Lehˬ, haˉ pui mawˬ htaꞈ hpeh k'u leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo ce pui k'o, yawˇ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve yoˬ. Chi suh tuˬ ve awˬ hk'aˇ yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Suh tuˬ ve awˬ hk'aˇ yoˬ. Haˉ pui mawˬ k'awˍ peˍ hpeh k'u leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e tawˍ hpehˇ ceh k'o, chi hpaˇ lehˬ suh ve yoˬ le, suh tuˬ ve k'oˆ ve yoˬ le. Chi suh tuˬ ve k'oˆ ve, suh ve lehˬ yawˇ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ suh ve leuˉ leh daꞈ ve le. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ choˬ kaˬ lo lehˬ, yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ k'oˆ chi awˬ hteˇ yaˇ ehˉ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. A shaꞈ i sheˍ ve yaˇ ehˉ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ maˇ g'a sheˍ ve yaˇ ehˉ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e nyiˇ law teˇ law tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ gehˇ sheˍ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ aˉ nyi suhˆ nyi chehˇ haꞈ yuˬ gehˇ sheˍ leh, yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ uiˍ sheˍ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, le, a sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu le, chaw oˇ ve lehˬ yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ k'ai tuˬ te ve aꞈ kehˉ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui mawˬ hpeh k'u leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ce pui ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o le, a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve, a shaꞈ i sheˍ ve yaˇ ehˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ gehˇ sheˍ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ ve, maˇ heˆ heˆ ve, kanˉ hk'aˇ maˍ yaꞈ ve, yonˍ hk'aˇ maˍ yaꞈ ve leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e piˇ lawˬ ve chaw lehˬ, k'awꞈ caˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ maˇ htaꞈ lehˬ yaꞈ k'aw maˇ g'a sheh yaꞈ-e tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ naꞈ kaꞈ suh ve k'o lehˬ yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu htaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ cawˇ k'oˆ ve, se cawˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo ce peu-a ve k'oˆ ve chi awˬ, se loˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a ve le. Shu htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ ve chaw lehˬ, a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Se ve k'oˆ lehˬ, yawˇ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, teˇ naꞈ se ve lehˬ, yawˇ awˬ pon daꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw awˬ hk'aw lo tzuhꞈ bvuhˆ paˍ chaw, aꞈ yaꞈ paˍ chaw hk'awˇ le, yawˇ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le k'o, chaw mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ ve, yawˇ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le pa haˉ tawˆ ve, ပြဿနာ tawˆ ve le, hk'aˆ hpaˆ lawˬ hpaˆ awˬ moˍ hpaˆ yehˬ k'a hpaˆ laiˉ ceuˬ pa haˉ hpehꞈ ve, ပြဿနာ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ se ve law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ deuˇ shehˆ k'oˆ tawˆ la ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ chaw chi hpaˇ teˇ naꞈ kaꞈ se k'o daꞈ ve yoˬ. Chi hpaˇ se ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Teˇ naꞈ kaꞈ se cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ puiˉ ve yoˬ le, k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve chi teˇ tawn lehˬ, shu htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ piˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ cawˇ, teˇ naꞈ se ve lehˬ yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui lehˬ shu aꞈ sheh yaꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ leh naˍ, shu aꞈ maˍ yaꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ leh naˍ, shu aꞈ maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo sheh keu leh, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve sheh k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw sheh yaꞈ paˍ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, oˇ hk'e k'o lehˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ k'oˆ ve dawˇ nawˇ mehˍ. Teˇ naꞈ se k'o lehˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, dawˇ nyi leh awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ tehꞈ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 21 nyiˇ taw teˇ taw. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 21 nyiˇ taw teˇ taw. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ chiˇ aꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ ve maˇ paw la k'oˆ ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo kaꞈ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ ve le. Maˇ paw la k'o daꞈ leuˉ ve yoˬ. Maˇ paw la k'o leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu aꞈ k'oˆ piˇ le. Lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lehˬ hawˇ caˇ tuˬ ve, caˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la k'o, yawˇ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui geh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh hkaˆ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ Maˍkuˆ ka naˉ ve 14 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve tawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ kaꞈ hkanˇ k'ai ve yoˬ le. Ha, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ kaꞈ a shu awˬ to yawˇ le dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ laˇ k'oˆ ve le. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ maˇ heˆ mehˍ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ laˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ na nyi piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve le, Ngaˬ geh teˇ hkehˇ tiˉ, ngaˬ geh teˇ hkehˇ tiˉ hkaˆ caˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve kanˉ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ baˬ sheˍ laˇ, maˇ chiˇ baˬ sheˍ laˇ, maˇ pa sheˍ laˇ tehꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ laiˉ pawˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, maˇ hkawˇ k'o a hkweˆ yeˇ piˇ ve le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve, awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Yawˇ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo aˉ yaˇ uiˍ ve hpu haꞈ shaˉ ve aˉ yaˇ kanˉ kaꞈ piˇ a ve, yawˇ ve kanˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hawˇ caˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ ve bon htaꞈ leuˇ k'ai leh, awˬ leh meuˇ canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ leh, hpu shehˆ chi htehꞈ te leh hawˇ caˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, lehˬ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ chiˇ aꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hawˇ caˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ dawˇ haˍ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ awˬ shu htaꞈ hpehꞈ-oˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'awꞈ nawˉ leh, nyi ma yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ leh, dawˇ haˍ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ g'a k'oˆ-e pa taw, awˬ laꞈ awˬ leh meuˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ, Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ peˍ caˉ hkeh hpehꞈ yuˬ leh suh ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuh jaˇ ve haˉ hpawˇ hk'oˆ lo pawˆ ce leh, g'uˇ peˍ pawˍ-e leh, awˬ g'uˬ tehˆ teˇ hpaˍ tawˆ-e leh suh ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a shonˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te leh awˬ leh meuˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hawˇ caˇ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'o, chaw chi hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ maˇ paw la ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Dawˇ nyi tuˬ uiˍ jaˇ leh ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi chi hk'e ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ. Yaꞈ nyi chaw chi hk'e ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, awˬ pa awˬ e hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, saˍ laꞈ shaˉ maˇ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ hawˇ caˇ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve awˬ meh hawˇ caˇ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve oˉ k'oˍ hawˇ caˇ ve maˇ cawˬ laˇ le. Yaꞈ nyi chi hk'e ve Hkriꞈyaˇ teˇ hpaˍ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ chehˇ-aw mehˍ le. Cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ 30 htehꞈ ceh hawˇ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e ve Hkriꞈyaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi co-e ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi co-e ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ shehˉ awˬ shehˉ, awˬ chi shehˉ awˬ ha shehˉ hawˇ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ-aw le, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-aw. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'aw nyi k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ ngaˬ hui beuꞈ jaˇ le. Chi hpaˇ dawˆ cawˇ ve yoˬ k'o le, chi hpaˇ hpeh dawˆ cawˇ ve k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ ngaˬ hui beuꞈ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hawˇ caˇ ve, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ve awˬ meh hawˇ caˇ ve, awˬ ha shehˉ awˬ ha shehˉ hawˇ caˇ ve le. Yaꞈ nyi kanˉ te paˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ g'a tuˬ dawˇ nyi tuˬ awˬ peuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ le hk'aˬ htaˆ kaꞈ hawˇ caˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw, yaꞈ nyi shaˍ tiꞈ te leuˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la ve chaw teˇ g'aˇ shu maˇ g'a k'oˆ tuˬ, maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ, nawˬ lehˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ paw la k'o daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ heˆ laˇ, maˇ beuꞈ heˆ laˇ. Nyi ma naˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh a shaꞈ g'a te chehˇ-oˬ kaꞈ, nawˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la k'o, daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ, chaw luˬ keuˆ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ-e le. Chi pa taw, yaꞈ nyi cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ nyiˇ law teˇ law awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Shehˆ law teˇ law, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ awˬ ve heuˆ gaˇ ve lehˬ, haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve le. Shu piˇ laˇ ve haꞈ yuˬ ve, chaw paˉ kaꞈ haꞈ yuˬ ve, chaw paˉ kaꞈ haꞈ yuˬ ve, maˇ chaweh shu piˇ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve dawˇ law chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ awˬ ve hpehꞈ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve le. Haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ ceˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ loˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Shu piˇ laˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ loˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ haˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ k'awꞈ piˇ ve chaw lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ paw sha chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, lehˬ bon cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ kaꞈ teˇ pawˆ hpeuꞈ tawˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Pawˇluꞈ k'oˆ a ve maˇ heˆ a le. Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ bon hkawˇ maˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ awˬ hk'e Yeˍsuˆ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh, Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ ce, shu geh lo hpu shi g'a tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve kanˉ maˇ heˆ. Shu htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ lehˬ, paw sha tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Ngaˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ miˇ g'aˇ g'a caˇ caˇ tuˬ awˬ pon ceh te ve kanˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi htaꞈ cuˇ leh, lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui te chehˇ kanˉ chi htaꞈ cuˇ leh, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ te ve kanˉ hpehꞈ ve tehꞈ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a k'oˆ k'o, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ lehˬ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, yawˇ shu htaꞈ shu geh maˇ lawˬ, shu geh laꞈ sheh chi leh maˇ lawˬ, shu geh shu htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ tehꞈ le. Chi pa taw yawˇ haˍ g'awˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi htaˇ, co ha hpawˇ lo paw sha jaˇ ve bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ g'aˇ nuˇ htawˇ, co hpawˇ lo G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha chehˇ ve, paw sha jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ lehˬ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ awˬ to aˬ htoꞈ ma kanˉ te le k'oˆ k'o, teˇ hpawˇ lo hk'a aˉ po k'o tawˇ ve kanˉ yawˇ te ve, chi hk'e ve kanˉ te leh g'a ve awˬ bon htaꞈ yuˬ leh, haˍ g'awˇ yaˇ htaꞈ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ te ve k'oˆ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ lehˬ le, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ maˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve hk'e le, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ Yeˍsuˆ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve hk'e, nawˬ hui htawˇ oˇ hk'e te-oˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, ngaˬ hui bon kanˉ te ve lehˬ, shu geh g'a tuˬ ve ceh tiˉ hkuiˉ puiˍ maˇ teh mehˍ, piˇ-oˆ mehˍ. Awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, piˇ-oˆ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ le. Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, teˇ geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ hawˬ leh, Pawˇluꞈ ve k'awˍ peˍ htaꞈ k'uˉ leh boˆ nuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Bon hkawˇ g'a kaˇ leh nyi ma heuˆ jaˇ leh le, Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ geh hpoˆ hawˬ ve ceˇ deuˇ shaꞈ peuˬ leh, Pawˇluꞈ ve k'awˍ peˍ htaꞈ k'uˉ leh le, boˆ nuˬ piˇ ve k'oˆ ve le. Chi Yeˍsuˆ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Pawˇluꞈ k'awꞈ yuˬ leh, Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ cawˬ leh awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ ve aꞈ kehˉ shu htaꞈ g'a piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi leuˉ leh daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ngaˬ hui veuꞈ deh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui shu htaꞈ g'a piˇ ve, shu htaꞈ g'a tanˇ piˇ ve chi lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Aˉ nyi hk'awꞈ chi hk'awꞈ taˍ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ le, bon aꞈ dawˇ nawˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ leh, Covid awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te maˇ g'a, hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ shehˆ awˇ chi yehˬ htaꞈ aˉ nyi hk'awꞈ taˍ leh chi hk'awꞈ hk'a gaˬ maˇ maw teˇ pawˆ le pehˬ piˇ chehˇ ve, tanˇ piˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a ceh te ve maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Covid aꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi le awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ tuˬ ve le daꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh, haˍ jaˇ ve yehˬ k'a loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ ve chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ hpu tanˇ yuˬ leh shu htaꞈ g'a piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu tanˇ peuˬ k'ai ve, hpu tanˇ yawˇ k'ai ve, hpu tanˇ peu-eˬ laˇ, oˇ ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ ve law le. Yaꞈ nyi chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, nuˇ nehˬ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ yehˇ leh peu-eˬ ve htaꞈ hkiˉ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, hpu maˇ maˇ shaw hpoˆ, baˬ hk'aw hpu maˇ maˇ cawˬ piˇ, hpu maˇ ve naˍ baꞈ ceh nyi leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ. Cawˬ ve htaꞈ yuˬ leh haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh loˍ chehˇ ve chaw laꞈ haˉ loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ haˆ haˆ ga piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ tcuh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ le le daꞈ ve kanˉ chi htaꞈ haꞈ yuˬ leh a shu te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ ve le haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ nyi pawˆ piˇ-oˬ le. Hk'aˬ ma g'a ga piˇ-oˬ le. Hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ piˇ-oˬ le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh shu nyi hk'aˇ suh ve haꞈ ha lehˬ ve dawˇ law ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ chehˇ hehˉ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ htaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ awˬ to teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ pa taw shu awˬ bon hk'aˬ ma g'a chehˇ le k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ shaˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ teꞈ chehˇ pa taw, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ suh k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ awˬ pon a myaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ suh k'o leuˉ leh daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Maˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve, awˬ yawˬ k'oˆ ve chi awˬ myaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, maˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ suh k'o leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o, daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ leuˉ leh na g'a tuˬ tawˇ shehˆ hkawˇ chi hk'e te yaw nyi gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ hkawˇ, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, hpu shi paw sha g'a tuˬ awˬ pon, hpu shi hk'aˇ g'aꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, hpu shi hk'a peu-eˬ g'a teh taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ-aw laˇ. Hpu shi hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ awˬ pon a myaꞈ hpehꞈ-aw leh awˬ yawˬ hpehꞈ-aw laˇ. Dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ bon bvuhˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, suhˍ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ leuˇ baˬ k'ai tuˬ yoˬ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ awˬ hkui awˬ pon a myaꞈ cawˬ laˇ, awˬ yawˬ cawˬ laˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ tuˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, kanˇ paˆ kaꞈ suh k'ai ve yoˬ. Dawˇ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ, chi lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca chehˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hpu shi hk'aˇ g'aꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ tuˬ, awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ tuˬ le, shu ngaˬ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ chi htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ tuˬ shu ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui lawˬ lawꞈ le, lehˬ kanˇ paˆ aˉ yaˇ g'a tuˬ ve ceh tiˉ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ-aw laˇ. Nawˬ hui htaꞈ dawˇ nyi tcuh laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Pawˇluꞈ lehˬ chi htaꞈ maˇ g'aꞈ yuˬ le. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh tiˉ g'aꞈ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ tcuhˉ leh la hpawˇ lo k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh, hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'aꞈ ca leh g'aꞈ toˇ chehˇ le k'oˆ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ lawn awˉ lawn cawˬ ve yoˬ le. Shu htaꞈ yaꞈ k'ai tuˬ te piˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, dawˇ tuˬ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ, shu htaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ te chehˇ ve chaw laˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la k'o daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve laˇ le. Shehˆ lawn teˇ lawn le, haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ te chehˇ ve chaw laˇ, maˇ heˆ leh shu htaꞈ laꞈ sheh chi k'oˆ leh piˇ chehˇ ve chaw laˇ k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ le le. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve yaꞈ k'aw laˇ, maˇ heˆ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ leh k'ai chehˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi awˉ lawn htaꞈ le, Liꞈ hpu hk'aˇ suh hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˍ.